nthawi ino ndiyoti sikuti limene dalili kale koma alipo, ndipo nthawi iyi ndiyoti tikaone umeneko tikavina nyimbo zawo zakale zija ndi nyimbo zathu zimene zikuchitika panopa. Hi, zina langa ndine Sam Mavita. Musiku la lero ndikufuna chite play ma clip onse achipongwe amene Namadingo anayankhula pamene ankayankhula kuti Lulu si legend. Zinayamba motere. Funso loyamba linafunsidwa ndipo funsolo linali motere. In terms of appreciation, do you recognize that there's Namadingo? Of course, you just want to come clear about what people say out there. Are you guys, do you talk? Do you link up? Musically, socially? Koma Lulu m'malo mwake malo moti angoyankha zimene iye akuganiza kuti zikhonza kukhala za nzeru, anasankha kuyankhula motere. You know, I'm a family man, so apart from being on stage, I'm busy with my family. Okay. So yeah, I don't have time to go drink somewhere. I respect myself and my children. No, as you heard, he says he doesn't have time to drink. Izi zidampangisa Namadingo kusekerera pang'ono ndipo No, as you heard, he says he doesn't have time to drink. I have time to drink. When it comes to appreciation, Lulu has done quite thousands of hours in terms of improving the music industry, recording, inspiring. He started way before I started. And I think by the time I was thinking to going into the music, Lulu was already introducing his band Matumea. That was the first time I was going to record him. So from that time to where I am, I've also done my own work, which is appreciated not just in Malawi. Probably a little more than Lulu's work outside there. But inside here, everybody knows who Lulu is. He has inspired me, yes. I have learned the craft just from watching him. Not him teaching me sitting together, but just watching. I have learned a lot of things from his music. I'm sure he might not say the same thing about me. Probably he has not learned anything from my music because we came on different time intervals. But I learned a lot from Lulu's music. But I think Lulu has something he needs to learn from me. So until he has time for a drink, away from his family where it's just me and him, I will teach him. If he doesn't humble himself to learn, he will not learn what I know. Me, I have humbled myself. I've learned from watching him. But he cannot learn from watching me because I think there's something I know about music that I'm very convinced that Lulu doesn't know. So for now, let's let the family man spend the time with his family. If he wants to learn with it. Koma yankho limene Namadingo anafotokoza apa lidamveka mosiyana, ndipo mikozi adalemba kuti Namadingo wayankhula kuti zimene Namadingo amadziwa Lulu samazidziwa, ndipo ngati Lulu angazichepese Namadingo amuphunzitsa ndipo ali okonzeka kumuphunzitsa. Izizi Namadingo sizinamumvekere bwino, ndipo anachita respond kumuwuza kuti achite drop video imene akuyankhulayo ndipo anthu ajaje okha ngati zimene mikozi alemba zili zolondola kapena ayi. Izi zidapangisa kuti mikozi adelete post yake, ndipo patadusa nthawi zimene Namadingo anayankhula zenizeni zidadziwika. Koma ngakhale zinthu zidali chonchi, a media atanitengera pa mbali nkukamuchita interview payekha, Namadingo anayankhula motere. Amaona ngati kuti ndimaudani ndithu, koma izimenezo zimatilimbikitsa. Lulu ayimatithu zaka zambiri. Nthawi ino ndiyoti sikuti limene dalili kale koma alipo, ndipo nthawi iyi ndiyoti tikaone umeneko tikavina nyimbo zawo zakale zija ndi nyimbo zathu zimene zikuchitika panopa. Ndinkani tudalira inuyo a media nonse amene ndikuona ndi pano. Tudalira inu nena kuti mwapatsa anthu amene otenga kuti ichi sichidani tosenda Malawi, mawu amene wa Malawi amakuona. Kodi mawu amenewa inuyo mungawatanthauzire kuti chani?
izizi anthu ambiri akuzitanthauzira mosiyanasiyana, pamene ena akukhulupirira kuti Lulu ndi legend in making. Panopa sangatchule kuti legend, anthu ochuluka amayankhula kuti Lulu ndi legend. Inuyo maganizidwe anu mukuganizapo kuti chani? Nabwera kuzasangalatsa mafans anga, and I think mafans anga asangalasidwa. Zinazo ndizo kuti azikamba ndi anthu. I think pali zinthu zina zake zokuti ma artist akuyenera kuti akambe, zina asakambe. Zina ndizokamba anthu. Messi sanga makambe zimene amakamba ma supporter Argentina. Messi let him play. Zokamba zenazo zikhale za ma supporter. Nde supporting zina zimakhala zokuti za anthu onelera. So ulolera so makamba za anthu onelera iweyo kuti ukupanga nawo sometimes makhanga kuti ukulolera ntchito ya anthu ena. Ngati fair ndi management zilenga kuti ine ndiyambe kupanga manage band pamene pali William, you know, zinthu zosiyana. Ine ndabwera ngati artist, ngati pali chinthu zofunika manager I call William amapita ukazi. So the same ngati ndili artist pali mafans, let mafans azikamba zokhuza na artist. Artist asakambe songa leso ineso ndine faniso wa Lulu ndende kuzichemelera songa ti Lulu. So I think it doesn't work. Izo zili pambali show ioneka kuti munavina kwambiri madansi atuso kudzuka ochuluka, munga ifotokoze modani kuvina ndamba kuvina ndisanambe kuimba nali dancer yabe. You know, apart from kuimba in church, ma drums, maso makonda kwambiri kuvina break dance. So ndikukula kumaphunzira so rumba choncho. So kuvina ndingati chinthu chimene ndimakonda so kwambiri. So when I'm excited or when I'm happy, you know, I dance a lot. Zikalowa ndimavina kwambiri. show yafikira pazomwe ino makhumba mutakwaniritsa komanso mwina mwakwaniritsa zomwe anthu ana mafuna? Timayesetsa nthawi zonse kuti tikwaniritse zimene anthu amafuna, ngakhale kuti kukwaniritsa zimene anthu amafuna ndi chisomo cha Mulungu. Pena mmatha kunyamuka ku nyumba ndi plan yanu kunena kuti tikasangalatsa anthu aja osasangalala. Zimakhala kuti pamenepo si planiso yanu, zimakhala kuti out of your control. So anthu akasangalala nthawi zonse nafenso timakhala excited. Chifukwa mationa tikudumpha tikuvina kwambiri, chifukwa kuti pena zimachitika. Zikomo kwambiri poonera. Shout out guys kwa anthu amene mukuchita kwa anthu amene mukundisatira kwambiri, amene mukuchita so subscribe. Zikomo kwambiri, ndithokoze kwambiri hawa pondipempha kuti ndichite video iyi mwapaderadera. Ngati muli ndi kaganizidwe kena komanso ngati mwina pali video imene mukufuna ichita explain, kapena ngati pali nkhani imene mukukhulupirira kuti simumayimvesesa bwinobwino, ndifikireni muka comment section ndipo mufotokoze ndizayichita explain momveka bwino kwambiri. Ngati mukufuna kupereka moni kwa nzanu tiuzeni muka comment section below. Ngati ali ndi mafuno abwino okondedwa wanu tizachita shout out mu next video. Dzina langa ndine Sam Mavita. Ngati mwayikonda video iyi guys, please ichiteni like. Ndithokozani mwapaderadera. Ngati simunachite subscribe guys, please chitani subscribe. Ndikukhulupirira kuti tikhonza kukwanisa 10,000 subscribers tisanafike mwezi wa June. Pokapo ngati inuyo mukachite subscribe. Dzina langa ndine Sam Mavita. And remember guys, this is more than just entertainment. Pa nthawi imene mufuna kusangalasidwa, come to this channel. Love you all. Bye.